Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Ditimbang rohanami do ale Debata, asi ni roham di parsitongaan ni joromi. Suman tu goarmu do baritam ale Debata, ro di ujung ni tano on, gok hatigoran do siamunmi. Timbul do Jahowa, jala pujion situtu do di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadiaonna i. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai togutogu jala ajari ma rohanami marhitehite Tondimi, asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam. Sai pahot ma hatam di bagasan rohanami, asa lam imbaru jala lam badia rohanami. Sai urupi ma asa lam marhaposan hami tu Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, asa jumpang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata na di minggu on, sian Parjamita bindu 12 ayat 13. Pangarimpunan ni sude poda naung tabege on do: Habiari Debata jala radoti angka tonana, ai i do inana siingoton ni ganup jolma. Rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsahon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai, asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu. Ai na lambok do Ahu, jala na serep ma roha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsan. Husangaphon ma di Debata na di ginjang. Amin. Tabege ma hata ni Debata, turpuk ni ari Minggu on, i ma na dienet sian Mateus bindu 13, mamungka ayat 1 sahat tu ayat 9. Mateus 13 ayat 1 sahat tu ayat 9, tajaha ma marsingkat sorin. Di na sadari ruar ma Jesus sian bagas i, laho hundul tu pasir ni tao. Dung i godang ma dihatahon tu nasida, huhut pake umpama, ninna ma: Na laho tu balian do sahalak panabur, laho manabur. Alai anggo na deba tu tano na batuan do madabu, di na so sadia hampal tano, jadi tibu ma tubu dibahen na so bagas tano disi. Anggo na deba tu parsihupian do madabu, laos tubu do angka sihupi i, gabe dipisati ma eme i. Hamu angka na marpinggol, pinggol hamu ma i, i ma saatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu bona toru dung itanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paimulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesei ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Syalom. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Hujaha ma tingting na masa di hurianta di bagasan saminggu on. Na parjolo, na maminggu. Ia minggunta sadari on, Digoari do Minggu paonomhon dung Trinitatis. Topikna pangaramotion ni Debata tu bangso na pinillitna. Pemeliharaan Allah bagi umat-Nya. Na patoluhon ibadah. Di ari sadari on, di ari Minggu, tapatupa do tolu hali ibadah, ima ibadah umum pagi 7.30 WIB bahasa Indonesia, jam 10 saonari on bahasa Batak, jam pukul 16.30 bahasa Indonesia. Na paopathon persembahan. Dung sidung jamita, tapapungu do peleanta, ima persembahan di sada amplop, na somal ima tu huria, pembangunan dohot kantor pusat HKBP. Na palimahon berita Dewan Marturia. Di ari marsogot tanggal 17 Juli 2023 pukul 18.30, dihimbau tu hita amang inang asa boi rap hita melaksanahon ibadah doa bulanan di garejanta, taboan sude pergumulan ni na adong di hita, rap ma hita ro tusi, ima di ari marsogot, pengkhotbah dipimpin oleh Sintua RSP Panggabean. Na paualuhon sakramen baptisan kudus. Pada hari Minggu 20 Agustus di ibadah pukul 10 akan dilayankan sakramen baptisan kudus bagi jemaat yang ingin membawa anaknya untuk mengikuti sakramen baptisan kudus, dapat mendaftarkan dengan membawa fotokopi akte lahir anak, akte menikah orang tua, kartu keluarga, dan surat pengantar dari sintua sektor ke kantor gereja. Yang kesembilan, pembukaan pendaftaran katekisasi sidi tahun ajaran baru 2023-2024. Bagi Bapak Ibu yang mau mendaftarkan anaknya untuk belajar sidi, dapat mendaftarkan ke sekretariat gereja dengan membawa fotokopi akte lahir anak, akte baptis, kartu keluarga, surat pengantar dari sintua sektornya masing-masing. Yang ke-11, partangiangan sektor. Di hari Rabu tanggal 19 Juli yang akan datang, di WIK Cibaganti yang menjadi tuan rumah partangiangan sektornya adalah keluarga Ibu Nyonya Sintua S. Siburian boru Nababan, bertempat di Jalan Linggawastu 198 B ayat, 198 B-25. Di WIK Sarijadi, di hari yang sama, di jam yang sama, yang menjadi tuan rumah keluarga S. Simatupang boru Sitorus, tapi tempatnya di gereja. Yang ke-12, Konven Pelayan Full Timer HKBP Distrik 18 Jabarteng Deia. Pada hari Senin besok, tanggal 17 Juli 2023 pukul 10, bertempat di HKBP Sumedang Resort Bandung Riau, akan diadakan Konven Pelayanan Pelayan Full Timer bersama keluarga HKBP Distrik 18 Jabarteng Deia. Yang mewakili dari gereja kita, Pendeta Burhan Sianturi dan Pendeta Vandalen Gultom beserta keluarga turut mengikutinya. Yang ke-13, rapat pendeta HKBP Distrik 18 Jabarteng Deia pada hari Senin dan Selasa 24 sampai 25 Juli, bertempat di MG Setos Hotel Semarang, Jalan Inspeksi Kembang Sari, Semarang, Jawa Tengah, akan dilaksanakan rapat pendeta HKBP Distrik 18 Jabarteng Deia. Nah, yang ke-20, ucapan selamat ulang tahun. Hari, dalam satu minggu ini, dari tanggal 10 sampai 16 Juli, jemaat kita yang berulang tahun ada 15 orang. Barangkali amang inang ada yang berulang tahun dalam satu minggu ini, agar bisa bangkit berdiri. Tetap berdiri, amang sama inang. Kado dari Parhalado HKBP Bandung Reformanda adalah ayat dari 1 Korintus 1 ayat 5 yang berbunyi demikian, "Sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan." Selamat ulang tahun, Amang. Silakan duduk kembali. Tingtingta na parpudi ma, i ma taringot tu parhepengon di bagasan saminggu on, dijalo hurianta do Hepeng godangna 7.243.950 rupiah. Tu sentralisasi godangna 8.346.250 rupiah. Tu pembangunan godangna 835.800 rupiah. I ma sahat ni tingtingta, saonari masuk ma hita tu tangiang pangondian on. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Mandok mauliate ma do hami ala ni asi ni roham, boi hami marpungu dison mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Ale Tuhan Debata, pargogoi ma bangsonami, parbisuhi sude pamarenta negaranami on, lehon hadameon, ekonomi na denggan, dohot sude tahe na masa di pergumulan masyarakat na adong, tarlobi ma na berhubungan tu masa-masa ni taon politik on. Jagai ma bangsonami sian sude parmaraan. Tuhan Debatanami, pargogo na satudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Huboan hami do angka ruasmu na di bagasan parsahiton. I ma tu Inang T. Butarbutar boru Sitanggang, Amang S.R. Sibarani, Inang S. Pinayungan boru Hutapea, Amang C. Hutajulu, Inang R.S. Sihombing boru Pasaribu, Inang F. Simanjuntak boru Hasibuan, Inang S. Sinaga boru Tamba, Inang Sitorus boru Tambun, Inang T.S. Hutauruk boru Lumban Tobing, Inang M. Nainggolan boru Siburian, Inang L. Sihombing boru Simanjuntak, Amang M. Simbolon, Inang Tampubolon boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Inang Sintua Nyonya Pakpahan boru Tampubolon, Amang A. Manullang, Inang R. Silalahi boru Manurung, Inang T. Sirait boru Gurning, Amang P. Manurung boru Silaen, Amang Sintua K.M. Panggabean, Inang Sintua C.L. Situmorang boru Pakpahan, Amang J.P.M. Togatorop, Inang Hutabarat boru Siregar. Ale Tuhan, pamalum ma saluhut na marsahit i, lehon ma hagogoon, hahipason, pasupasu ma sude usaha pangubation, asi ma roham. Huboan hami do tu adopanmu angka dakdanak ni ruasmu, i ma tarlumobi di ari marsogot, masuk ma sikola di taon ajaran na imbaru, pasupasu ma sude angka ianakhonmi i, lehon hapistaran na sian Tuhan i, pargogoi jala ramoti, asa boi sude mangihuthon parsiajaran. Huboan hami do sude kategorial na adong di huriam HKBP Bandung Reformanda, sian sikola minggu, remaja, naposo, ama, parompuan, dohot sahat tu lansia. Anggiat ma marhitehite punguan i boi lam tamba pangantusiannami mida Ho, ale Debata. Ale Tuhan Debata, tong dope hami mangido sian Ho taringot tu peralatan, perlengkapan ni na adong di basement di gedung gereja dohot di lantai 2. Na pos do rohanami, Debata do na paradehon angka fasilitas na diporluhon i. Ale Tuhan Debata, huboan hami do pergumulan tempat ibadah nang persiapan HKBP Lembang dohot persiapan HKBP Sumedang tu adopanmu. Lehon dalan na sian Tuhan i asa boi adong tempat ibadah di dua tempat i. Na pos do rohanami, Debata Amanami na patupahon tempat ibadah i. Asi ma roham. Ale Debata nami na marasi roha jala na badia, tangihon ma tangiang nami on, na hupasahat hami, holan di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipalua hami. Amen. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata, nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata. Olopan, olopan Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i, sai arahon donganmi ro tu Sipalua i. Olopan, olopan Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna parrohaon, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus. Amen. Horas ma di hita sude. Selamat bertemu kembali marhite parsaoranta di Minggu di HKBP Reformanda on. Na bulan 11 November na salpu, dipaborhat ma hami pensiun sian hapanditaon. Jadi, sanga do tolu satonga taon di HKBP Rawamangun. Jadi, ndang halupahon, ndang tarhalupahon tahe Bandung on, ala hira magodang dison do iba. Jadi, sai masihol do tinggal di Bandung on. Jadi, alani ba mulak ma hami tu Bandung on. Mauliate ma di hita sude, di haroronta, di parmingguon sadari on, di parsaoranta dohot hata ni Debata. Alani tabege ma hata ni Debata songon jamita sadari on, sian Psalmen 65 ayat 1 sahat tu ayat 9. Ende sian si Daud. Ingkon na lom ni roha di Ho do pujipujian, ale Debata di Sion, jala gararon do tu Ho bagabaga. Ale sitangihon tangiang, tu Ho do nasa sibuk. Gumogo do angka alualu ni hajahaton asa ahu. Sai Ho ma manesa angka pangalaosionnami. Martua ma halak na pinillitmi, jala niloasmi dumonok mangingathon angka alamanmi. Sai pasaban ma rohanami binahen i hinadenggan ni bagasmu, jorom na badia i. Tung na songkal do pangalusim tu hami di bagasan hatigoran, ale Debata hatuaonnami. Haposan ni saluhut ujung ni tano on dohot laut angka na dao i. Ho do sipaojak angka dolok marhitehite gogom marhohos hagogoon. Ho do sipaso hasak ni angka laut, hasak ni angka galumbang na i, dohot ogaoga ni angka bangso. Jadi mabiar ma angka partopi laut maradophon tanda angka na binahenmi, Marolopolop ma dibaen ho angka parmulaan ni habinsaran dohot hasundutan. I ma sahatna. Ala di Bandung dope hita, jadi di kota pendidikan, kota mahasiswa, kota penelitian, dohot pengembangan ni angka parbinotoan godang di Bandung on. Jadi tarjaha au sada hasil penelitian ni sada profesor di sada universitas na bereksperimen ibana. Tu manang dompak dua monsi, dua ekor tikus. Tikus na parjolo, monsi na parjolo, dibonophon ma tu sada bak na tertutup. Naung digohi marhite aek na las, na angat tahe, na angat. Dung i dipamanat ibana ma boha do reaksi, boha do respon ni monsi na parjolo. Somalna antar malo do monsi on marlange, berenang. Dung adong hira-hira lelengna 60 jom, dung i bonon ma ibana, tenggelam ala ni lojana. Dung i marasing dohot monsi na paduahon on. Dia ma i? Dung i ditangkup ma monsi on, antar digolom monsi on, songon na gogo saotik. Dung i dipaima ma piga-piga minut. Dung i maradian ma ibana, ndang mangarunta be. Dung i menyerah ma, songon na menyerah ma bagudung on, monsi on. Dung songon na so monsi on, dung i dibonophon ma ibana tu aek. Alai na ngali. Diida ma reaksi sangat berbeda. Responna berbeda dohot monsi na parjolo i. Memang dia tidak berusaha keras. Ndang pola songon na mangarunta ibana laho paluahon dirina. Alai dipasombu do dirina songon na terapung. Dung i dibiarkan dirina, dipasombu ma dirina. Bonom jala laos tos ma hosana. Dia mati tenggelam. Amanami, inanami, anggi dohot pinaribot sasudena. Aha do pesan moral ni penelitian on? Aha do na boi putihonta pengalaman na arga sian na dua monsi on? Aha do na boi lehononmuna tanggapan taringot tu pangalaho na dua monsi on? Mana yang bereaksi secara tepat? Dia do na tumingkos responna antara na dua monsi on? Tontu monsi na paduahon. Tikus yang kedua. Boasa? Marhite pengalamatan pangalaho, perilaku dohot panggulmiton ni monsi na dua on, na parjolo diula angka ulaon, alai sude marusi uang. Semua sia-sia. Untuk kehidupan yang sia-sia. Untuk apa berjuang? Untuk apa kita capek-capek? Untuk apa kita harus melakukan sana dan sini? Untuk apa kita harus bersusah payah markalojahon jala mambuang-buang, mangabolongkon angka energi-energinta? Molo tung do ujungna ingkon tu hamatean do hita. Rugi do hita. Berjuang hanya untuk kesia-siaan saja. Hidup tanpa harapan adalah kehidupan yang tidak pernah layak untuk diperjuangkan. Hidup tanpa tujuan adalah hidup yang tidak layak untuk diteruskan. Semuanya bisa menjadi sia-sia saja. Marisuang do hape sude, salpu do sude. Boha, amang inang, satuju do hamu tahe tu pendapat manang pesan moral na songon on? Eksperimen ini bisa meringkaskan maksud dari khotbah kita hari ini, yang berpusat di bawah terang tema pangaramotion ni Debata tu bangso na pinillitna. Pemeliharaan Allah bagi umat-Nya. Kita tidak bisa menampik dan melarikan diri dari kenyataan on. Songon na nidok ni ende tangiang ni parpsalmen di turpuk on. Dia berkomitmen dan konsisten dalam keyakinannya yang teguh. Sepanjang hidupnya ada di dalam pemeliharaan Tuhan Allah. Di sude pardalanan ni ngoluna, si Daud mulai sian parmahanan di Betlehem sahat tu na begitu jatuh bangun ibana menghadapi kehidupannya. Dia pernah raja, dia pernah kaya, dia sebagai orang tua yang pernah disia-siakan anaknya, dilawan anaknya, bahkan mau dibunuh oleh anaknya. Raja yang terkenal tetapi juga pernah jatuh ke dalam dosa. Tetapi setelah dia menyimak, merenungkan, berefleksi, dia sampai kepada kesimpulan inti bahwa hidupnya itu di bawah pemeliharaan Tuhan Allah. Ngoluna di bagasan pangaramotion ni Debata. Jadi, meskipun dia mengalami semua itu, pahit getirnya hidup, jatuh bangunnya hidup itu, menghadapi banyak hoaks waktu itu, tetapi membuat hidupnya tidak kehilangan bobotnya, tidak kehilangan makna daripada hidupnya. Tidak pernah kehilangan, artinya hidupnya yang layak untuk dihidupi. Sebab hidup akan berakhir dalam kematian yang membusuk. Marujung do ngoluna hape, malangke dagingna jala mago songon alogo. Hamu amanami, inanami. Mungkin kita juga pernah menjadi orang yang paling sengsara, yang paling menderita. Mungkin kita pernah orang yang paling diabaikan di dalam kehidupan kita di dunia ini. Kadang-kadang kita berpendapat pada waktu itu, "Ya sudahlah, tidak ada artinya lagi hidup di dunia ini." Kadang-kadang saya juga dulu jatuh ke dalam pemikiran seperti itu. "Ya sudahlah, tidak ada lagi gunanya bergereja ini. Tidak ada lagi gunanya di HKBP ini. Kalau demikian-demikian saja." Hidup yang seperti itu, na songon i hape, bahwa orang itu kehilangan hidupnya sendiri. Dia lifeless, hilang kehidupannya. Habis dan tidak memiliki apa pun lagi. Marlapatan ma i amang inang, ngolu hakristenonta bisa saja menjadi sebuah kisah yang tragis dan lelucon yang paling menyedihkan. Pernah mungkin dalam satu momen tertentu, dalam satu tahapan waktu tertentu kita merasa demikian. Tetapi realitas dan fakta yang sesungguhnya adalah hidup adalah anugerah dan berkat, bagian dari kasih karunia pemeliharaan Tuhan terhadap kita. Terhadap kita umat-Nya. Pangaramotion, bagian pangaramotion ni Debata. Songon ruasna hita. Na mangolu do hita di bagasan pangaramotion Debata. Porsea do hamu disi? Hea do dialami hamu songon i? Hea do hamu satongkin berefleksi, martangiang na hohom, marnida, manangkasi pardalanan ni ngolu, pardalanan keluarga, dohot ianakkonta, nga sahat tu dia? Jadi mungkin tidak ada kemungkinan hidup yang lain selain kita membangun relasi, berefleksi, mendekat, membangun relasi kedekatan kita dengan Tuhan. Itu makanya dikatakan hidup kita yang benar adalah mengucap syukur. Mandok mauliate do hita. Kadang-kadang kita menghadapi banyak masalah, banyak hambatan, gangguan, ancaman yang tidak sedikit. Tetapi ketika kita mulai tadi berfokus, berserah kepada Tuhan, ternyata Tuhan tidak mendiamkan kita. Sesungguhnya Dia datang hadir. Hanya kesiapan kita yang sering mengganggu kita, sehingga kita tidak mendengar bisikan Tuhan itu kepada kita. He, Pandita Silalahi, sabar ho. Dalani torus. Alai so tung madabu ho da. Kadang-kadang Tuhan itu melalui firman-Nya, melalui khotbah, melalui doa, kita ditopang. Bukan saja di tengah keluarga, mungkin dari jauh yang kita tidak kenal. Ini yang harus kita sadari. Bahwa Tuhan itu bekerja. Jangkauan tangannya begitu luas. Tidak ada hambatan. Tidak ada batas waktu sama dia. Kadang-kadang kita merasa sendiri, merasa diam kita di sini, tetapi kita ditolong untuk menerawang jauh, mendalam bersama Allah itu. Nah, hidup yang benar itu adalah mengucap syukur. Itulah pandangan hidup. Nah, jadi amang inang, dampaknya apa dampaknya orang yang seperti itu? Hidupnya pasti menjadi berbeda secara radikal. Pasti marasing. Na so sipata do tapamanat sabotulna, sasada halak donganta, nang kita sendiri. Sesungguhnya dia punya perbedaan yang radikal sekali. Orang yang percaya, yakin kepada Tuhan. Nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, hamu amanami, hidup orang yang seperti ini pasti memiliki harapan. Hidup yang dinapasi dalam iman. Ada relasi kedekatan dan keintiman dengan Allah. Bukan secara fisik kita melihatnya saja. Kita bisa mendengar, mungkin ada keluhan-keluhannya, ada curhat-curhatnya, ada mungkin protes-protesnya. Tetapi kalau kita bisa cermat mendengar itu semua, ternyata bisa kita katakan, sesungguhnya orang ini berbeda. Bukan sama seperti orang yang umum, yang mudah emosional. Na, aha do goarna, sijongkal rungkung, hatinya yang keras. Bisa saja terjadi seperti itu. Orang yang bimbang dan ragu, tetapi dia tetap teguh mengikuti, menjalani apa yang ada. Jadi bersyukur itu adalah respon iman kita. Alus sian haporseaon na bagas, na tubu sian parbinotoan taringot tu pangaramotion ni Debata. Makanya perlu, molo adong hamu angka inang punguan-punguan patupahon, aha do goarna, rekreasi. Unang holan songon na marjoget-joget i sajo, duduk tenang. Biar kita bisa bergaul, berkomunikasi dengan Tuhan meskipun di tengah-tengah teman-teman kita. Nah, jadi kebaikan Allah itu yang berbuah di dalam tindakan na pasangaphon Debata. Songon na nidok ni si Jakobus, iman tanpa perbuatan adalah mati. Na mate do haporseaonmuna molo so mardongan pangulaon. Atau iman yang hanya sekedar pengetahuan tanpa perlakuan. Nah, ini yang sering. Amang inang. Jadi alani iman yang mati itu adalah iman yang tidak bergerak, tidak bertumbuh, tidak berefleksi, tidak ada reaksi atau respon yang baik terhadap keadaan di sekelilingnya. Jadi iman yang disertai perbuatan adalah iman yang hidup dan menjadi berkat. Haporseaon mardonganhon pangulaon, i do haporseaon na marparbue, na martumbuh dia. Songon i ma pengalaman ni Raja Daud on. Turpuk on ungkapan nyanyian, ende ni imana mamuji Debata, mandok mauliate tu Debata, berdasarkan tadi pengalaman imannya. Nah, hamu amang, si Daud songon parpsalmen ibana, diantusi sude nasa na adong na binolusna, itu ada campur tangan Tuhan. Adong Debata mangaramoti, mangantoi ibana. Nah, alani pantas dan harus, patut kita mengucap syukur kepada Tuhan. Aha do apa patar? Aha do realitas topik on? Pangaramotion ni Debata tu bangso na pinillitna. Secara keseluruhan Mazmur 65 ini menjelaskan bahwa ada tiga alasan. Alasan yang pertama adalah karena pemilihan Allah atas hidup. Bahwa Tuhan yang sudah memanggil, memilih dia. I do umbahen na didok disi, martua ma na pinillitmu. Hatuaon tu angka na pinillit ni Debata. Itu satu keyakinan dia. Itu alasan dia. Bahwa sejak awal dia sudah merasakan ada proses pemilihan daripada Tuhan kepadanya. Alani adong dua na arga basabasa ni Debata na naeng patorangonna tu hita. Na parjolo didok disi di ayat 3. Debata do sitangihon tangiang. Tuhan yang mendengarkan doa yang dinaikkan kepada-Nya. Na paduahon, Allah juga mengampuni dan menghapus semua pelanggaran-pelanggaran manusia. Ayat 4 didok, manesa angka pangalaosionnami. Dia mau bersyukur, memuji Tuhan karena dia merasa bahwa dia mendapat pengampunan daripada Tuhan. Sekalipun kadang-kadang kita mendengar bahwa dosa itu dilukiskan menjadi suatu beban yang berat. Boban na mansai dokdok situtu do dosa i. Alai molo di Debata na denggan roha i, dipalua do hita. Ala asi dohot holong ni rohana. Dosa itu adalah beban yang berat yang bisa menghimpit kita. Yang ketiga, karena kita sudah menerima pengampunan dosa itu, maka kita dilayakkan untuk membayar nazar kita. Nazar adalah di ayat 2 didok, gararon do tu ho bagabaga. Untuk itulah Dia satu-satunya yang patut dipuji, karena Dia Tuhan yang sudah memberi pengampunan itu. Kita patut memberikan, membayar nazar kita itu. Nazar adalah bagian dari tanggung jawab iman yang tidak dibatasi kondisi atau situasi apa pun, sebab bagi mereka yang percaya sudah beroleh keselamatan. Ketika dia merasa dosanya sudah diampuni. Dan selanjutnya dia patut mempertanggungjawabkan nazarnya kepada Tuhan. Keempat, hanya Tuhan sajalah, kata pemazmur di sini, anugerah keselamatan, pengampunan dosa itu tidak semua orang bisa menikmati. Siapa saja yang bisa menikmati dan menerima itu? Adalah orang yang diizinkan Tuhan mendekat kepada-Nya. Angka na niloasmi dumonok mangingani alamanmi. Jadi tidak semua rupanya. Amang inang. Jadi artinya di sini dikatakan bahwa mereka yang menjadi umat Allah sajalah ya yang berelasi na marparsaoran Debata. I ma realitas pangaramotion ni Debata. Na paduahon. Kenapa dia memuji Tuhan? Karena kekuasaan Allah dalam semesta. Na songkal do Debata. Allah itu begitu kuat, Allah itu begitu ajaib, Allah itu begitu besar sekali dia. Begitu hebat Allah itu. Tidak tertandingi. Dipalua do hita dengan cara-cara ajaib, maksudna na so taperhitungkan. Sipata malua do hita di sada-sada, aha do goarna, perangkap hidup ini, jebakan-jebakan hidup ini, na so tasadari. Tuhan itu mangula. Mangula do Ibana disi. Namun dikatakan bahwa kekuasaan Tuhan untuk melepaskan orang itu bukan hanya berkuasa atas umatnya, tetapi berkuasa atas semua alam ciptaannya dan bangsa-bangsa. Maka Tuhan itu dikenal bukan hanya kepada bangsa Israel saja, tetapi semua bangsa di dunia ini, kata pemazmur di sini. Itu makanya tidak heran bahwa Tuhan Allah itu berkuasa sampai ke ujung bumi ini. Nah, jadi tentu kepada seluruh manusia, di mana pun, patut do hita marhabiaran tu Debata. Kita patut gentar kepada Tuhan. Apa itu kita pernah rasakan? Kadang-kadang kita dicobai, diuji, mengatakan sesuatu, mengambil sesuatu, mencuri sesuatu. Tapi sebenarnya Tuhan itu bergetar. Tetapi lebih menang suara dunia ini daripada suara Tuhan ketika itu. Nah, alasan na parpudi. Karena pemeliharaan Allah dalam alam semesta memang tidak masuk dalam khotbah ini, ayat 10 sampai 14. Jadi artinya kita perlu tahu bahwa Tuhan Allah sajalah penopang. Dia yang menciptakan alam ini, Dia yang menguasai gunung, Dia yang menguasai semua tanah. Dia yang menggerakkan itu semua. Maka begitulah cara Allah mangaramoti hita, menyediakan semua. Nah, jadi Allah ini, ya, adalah Allah yang memberi kesuburan pada tanah itu. Debata do na mangalehon aek udan. Debata do na memelihara kehidupan semua makhluk hidup di dunia ini. Jadi, singkatna, adong tolu alasan hita ingkon pujionta Debata. Na parjolo, ala pamillitonna i tu hita. Na paduahon, i ma ala ni huasona na songkal, hasongkalanna i. Baru na patoluhon, ala ni pangaramotionna. Jadi hamu amang inang, i ma alasan di hita na so boi hita sabotulna maporus manadingkon Debata. Nah, nuaeng aha ma responta? Aha ma lehononta respon na marhataridaan? Laho manghamauliatehon tu Debata, mamuji Debata naung mangaramoti ngolunta on, mangaramoti huriana. Nah, na parjolo, torop dope halak mandok istilah Kristen KTP. Kata Kristen hanya tertulis di dalam KTP-nya saja. Alai sebetulnya bukan konotasi yang negatif saja ini kita pakai istilah KTP. Berdasarkan perenungan saya dengan Mazmur 65 ini, saya juga mau disebut Kristen KTP. Tapi konotasinya yang positif. Apa itu? KTP adalah K, kagum. Takjub atas perbuatan karya agung Allah atas seluruh ciptaannya. Jala hea do hamu longang, takjub, kagum atas pambahenan dohot pangaramotion ni Debata tu hamu, tu hita marsadasada. Denggan do ra on di jabunta, tasurati. Kita tulis apa karya-karya Tuhan. Piga poin. Dung i di sada tingki ida ma muse. Manang molo so boi hita manurat, taingot dope. Nantoari au disan, naeng songon on au, alai malua au. Nantoari disonggahi parumaenku au, alai hohom do au, alai gabe so do sude menak. Coba dulu itu saja. Manang nantoari hutopot do helangku tu jabuna. Songon i ma tabona parumaenki mambaen hopingku. Nah, coba ingat-ingat saja. Apa itu semua tidak digerakkan oleh Tuhan? Nantoari tu gareja au. Nang pe so adong dapot au impola ni jamita, na pinasahat ni parjamita. Alai las rohangku pajumpang au dohot donganku. Coba. Nah, T. T itu adalah taat dan tunduk. Bukan tunduk secara fisik, tetapi secara rohani. Apa itu di ayat 2 dikatakan di sini? Ingkon na lom ni roha. Na lom artinya merasa senang dengan nasibnya. Las rohana manjalo aha na adong. I do na lom. Penuh kepercayaan yang kuat, yakin sekali ibana. Pasrah dan tawakal. Na lom ni roha i ma kepercayaan yang kuat, tabah dan pasrah. Dan memuji Allah. Wah, hea do hita songon i. Ro tu gareja hita, mamuji Tuhan di bagasan na lom ni roha. Itu. Ai torop do hubege kesaksian, ai baru dope marminggu. Ndang sahat dope haluar sian on, nga tor martongkari ninna. Nga tor berdebat. Apalagi, bah, mulak nantoari, bah, ibereng amanta do au, ibereng inanta do au, laos so digora, puang, ndang ibereng au, ninna. Coba, apa itu? Artinya kita tidak mempunyai satu, apa, konsentrasi yang kuat di tingki hita ro tu gareja. Kalau orang yang na lom ni roha, dia bersedia mengatakan, "Atau emang ndang ibereng pe au, aduan ma muse. Sai pajumpang do." Nah, ini na lom ni roha itu. Pasrah dia. Dia tidak tergoda oleh emosinya, tidak tergoda oleh perasaannya. Amang inang. Baru P. KTP, P. Ini yang terakhir, pinta. Pinta maksudnya meminta dalam doa. Sebab Allah mendengar dan menjawab semua doa-doa kita. Ayat 2, sitangion, tangiang do ho Tuhan. Coba berani kali si Daud bilang begitu, pemazmur ini. Mungkin orang lain belum tentu mau mendengar kita. Wah, hebat pe jamitanta do, belum tentu mau. Tidak semua. Pasti itu berbeda. Songon na didok di epistel i. Adong opat ragam tano kan? Tano na batu, na marbatu ni na aha tano na marbatu on. Orang yang memiliki hati yang keras meresponi firman Tuhan. Parate-ate ma on. Baru yang kedua, tano na di dalan-dalan. Ini hati yang mudah emosional. Yang ketiga, tano parsihupian, semak, semak belukar. Ini hati yang bimbang dan kompromistis. Yang keempat, tano na denggan, na napu. Hati yang baik. Jadi perumpamaan Yesus itu dalam epistel itu menekankan kepada kita, pilihlah memiliki hati yang baik. Nah, olo dope hita songon i, amang? Reformanda? Masih haholongan? Bah, torus dope? Wah, mantap. Unang lupa dah. Ate kan? Itu, milihlah hati yang baik. Meskipun tadi kita tidak di dalam satu kondisi yang baik, tidak dalam respon yang baik oleh orang terhadap sesuatu yang buruk, tetapi kalau hati kita baik. Alai molo adong do hita tano sihupi, tano na keras, adong dope holan sala pe dongan annon pandokna, tor karas do hita manolak. Tor talo do. Main. Mauliate ma, amang. Sesungguhnya aku mengaku, andorang so tu Badung on au, salah satu masuk orang na jogal do au nian. Na karas. Alai begitu lama saya di Bandung ini diproses. Botul-botul ma tabo ni Bandung on ate. Saya sudah bilang itu. Orang Batak yang lama di Bandung pasti berbeda dengan orang Batak yang lama di Jakarta. Itu. Jadi ada ciri khas tertentu ate. Jadi artinya di sini, mintalah dalam doa bahwa Allah mengampuni dosa-dosa kita. Ini yang paling penting. Jadi so tung adong hita mandok, ah, ndang ditangihon tangiangku, ndang ditangihon Debata. Aha ro tangiangmu? Asa dapot rongkap dope au, inna. Jadi molo so ro dope i, boha, marungut-ungut do ho? Kalau udah ada doa-doa kita yang belum terkabul, apa reaksi kita? Apa respon kita? Nah, itu yang mau diminta di sini. Jadi Allah, ini yang paling penting. Permintaan pertama yang penting bagi kita, ale Tuhan, sesai ma dosa. Itu, kalau sudah kita menerima pengampunan dosa, berarti sudah ada pemulihan hubungan yang baik. Molo dung baik hubunganta, molo dung pulih hubunganta tu Debata, ini orang yang semangat, yang bergembira, yang bersukacita. Orang yang bersukacitalah akan melahirkan banyak ide dan gagasan-gagasan yang baik, yang kreatif. Ba unang antong alani 55 do, 45% ma tor gale sude. Tidak. Kreatif. Ini mendorong kita supaya kreatif melayani. Pakai itu. Amang inang. Itu luar biasanya Tuhan itu. Nah, baru Allah memberi kebahagiaan kepada kita. Memang kebahagiaan ini berbeda-beda. Ndang sarupa kebahagiaan yang satu dengan kebahagiaan orang yang lain. Nah, adong do kebahagiaan orang berdasarkan materi. Kan? Adong do kebahagiaan ni halak molo boi ibana marhepi-hepi. Kan? Tetapi apa yang dimaksudkan Tuhan itu memberi kebahagiaan? Kebahagiaan yang sejati itu di mana Tuhan mau bergaul dengan kita. Olo ro Debata mandongani hita, ro Debata mangaramoti hita. Itu kebahagiaan. Ketika situasi pahit, ketika situasi buruk, tetapi Tuhan menyertai kita, Dia menguatkan kita menghadapi itu semua. Itu kebahagiaan. Jadi relasi yang dekat dengan Tuhan, itu kebahagiaan. Nah, baru amang inang, termasuklah respon kita tadi. Respon kita adalah suka kita membayar nazar kita. Apa nazar kita? Apa nazar itu? Begitu banyak nazar kita. Apa itu? Mulailah kita ingat, kita bernazar, berjanji waktu kita membawa anak kita dalam baptisan kudus. Waktu membawa anak kita, memberangkatkan mereka dalam waktu malua. Waktu kita, apa namanya itu, menerima pemberkatan nikah. Waktu kita datang setiap minggu ke gereja. Datang setiap minggu ke gereja itu adalah cara Tuhan menolong kita untuk memperbaharui janji kita kepada Dia. Dan itu harus kita bayar. Artinya, memberi persembahan pun itu adalah nazar kita kepada Tuhan. Sebab persembahan itu adalah tanda kesaksian kita bahwa Tuhan memelihara hidup kita. Itu. Nunga dilehon Ho tu ahu Tuhan. Nasa na nilehonMu i, hulehon ma tu Ho. Tanda kesaksian kita. Itu bayar nazarmu itu. Nah, itu yang diminta si mana. Jadi amang inang, na terakhir, respon kita, kita mau bersorak-sorai. Hati yang gembira adalah obat. Ya, jadi kita harus memperdengarkan semangat. Ini yang dikatakan hati yang gembira, optimis menatap hari esok. Sekalipun kita berada dalam situasi yang sulit. Optimis, semangat terus. Ndang dapot sadari on marsogot. Kan gitu. Itu optimis dia. Jadi jangan pesimis kita. Kenapa kita gagal menghadapi ini? Karena apa? Kita sulit bersyukur karena yang paling di depan sering kita pakai akal pengetahuan kita. Pengetahuan dan perhitungan kita saja. Perlu memang. Tetapi, ingat, Pendeta Silalahi, kamu pakai akal pengetahuanmu, tetapi aku pakai melebihi itu semua. Itu yang luar biasa. Ai ndang naung hebat tu arti. Ai ala ni Debata do saut hita margareja tuson. Manang ala ni hita. Itu dia. Nah, ala ni i amang, melalui kacamata bersyukur, kita pasti dikuatkan. Diberikan ide, gagasan-gagasan yang menarik untuk kita lakukan ke depan. Mudah-mudahan ini berguna bagi hita sude. Ate, lumobi angka na tumua nama, ai nga godang na tumua huida dison. Ate, na bodari sermon hami di rap do, rap. Ai dia do angka na matua i, memang nga gale-gale be amang, ndang boi be inna kan. Muda borngin ndang boi kan. Alai molo botari partangiangan boi do. Alai dos ma rohamu. Manang jam 4, jam 5 pe partangiangan boi do kan. Nah, jadi ada ide yang kreatif. Pelayanan yang kreatif. Boha do baenonta, apalagi sekarang sudah banyak cara dan sarana ni Debata. Na pinatupa ni Debata tu hita ate. Ate. Asa tor minar-minar bohimuna angka inang. Ate, semangat terus kan. Ingot, unang lupa. Reformanda. Mengasihi. Aru au jarak tuson, ndang hea lupa au i. Reformanda, mengasihi. Mengasihi. Reformanda. I do da. Ate. Tatiop ma i ate. Ingot ma, jala naeng marparbue ma ngolunta torus. Amen. Pinuji pinasangap ma Ho ale Debata, mauliate ma Tuhan. Boi hami marsaor dohot Ho di tonga-tonga ni ibadah Minggu, mamungka jam 10 nangkin sahat ro di nuaeng. Sai Ho ma mangalehon gogo, semangat, las ni roha di hami, asa mulak hami Tuhan. Rap dohot Ho laho mangula angka ulaonnami siganup ari. Pos do rohanami na so tadingkononMu hami Tuhan. Torus do dongananMu, lehononMu do angka na porlu di hami. Antong Tuhan, marningot i denggan ni basaMi. Adong piga-piga dongannami na marsahit dison, angka naung tumua, angka naposo, ama, ina, sai Ho ma Tuhan na ro manjama saluhutna i, apuli nasida na marsak, pamalum nasida na marsahit, pargogoi nasida na gale, sai apuli lehon semangat di angka na porlu Tuhan di nasida saluhutna. Pos do rohanami, naung pinillitMu do hami Tuhan. Asa boi hami mangalehon angka silehon-lehonnami marhite angka pelayanan, marhite angka na adong, asa boi rarat hataM marhite-hite huriaM HKBP Reformanda on. Pinuji pinasangap ma Ho di bagasan AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangalaho. Antong, patongtong ma roham tu Debata. Mulak ma hamu, jalo hamu ma pasupasuna. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Samba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sitongtong langit tano on ro di isina, amen, haleluya. Beta hita laho marsinggang tu jolona, amen, haleluya. Na sangkal jala na badia do Jahowa,